Makanya apa? Makanya talak itu yang megang orang laki. Kula niku jujur mawon. Berkali-kali istri saya itu dulu itu minta cerai itu berkali-kali. Oh, wanita mana yang mau dipoligami? Apa demi Allah demi Rasulullah, sampai sekarang saya itu enggak pernah tahu uang saya itu berapa dari pertama saya menikah. Dapat uang berapapun istri saya yang pegang. Mama, uang kemarin buat apa? Wah, tinggal bayar listrik, tinggal bayar sekolah. Kuwi jangan nitip. Jangan sampai kita itu punya pikiran untuk memperbaiki istri. Bojoku dhisik paling angel diajak sholat malam. Sholat bengi kuwi paling angel dijak. Mulai dari menikah sampai saya punya anak itu sekitar 5 tahun. Bojoku ki wangel sing jenengane diajak sholat malam. Wong sholat 5 waktu kadang bolong-bolong kok. Tapi apakah ketika seperti itu saya marah? Alhamdulillah kok ya ndak. Alhamdulillah yo aku ya ndak. Apa ya terus nunggu siram banyu nih ya enggak. Biasa ae. Biasa. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, waalaikumsalam. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Alhamdulillah kita masih diberikan nikmat sehat oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga nikmat-nikmat yang dari Allah ini bisa kita gunakan di jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Begitu banyak nikmat-nikmat Allah yang diberikan kepada kita, sehingga kita ini kalau disuruh untuk menghitung nikmat-nikmat Allah itu tidak akan mungkin bisa. Tapi masalahnya kita itu lebih sering ingat kekurangannya daripada kelebihannya. Lebih banyak ingat kurangnya daripada lebihnya. Lebih banyak ingat sakitnya daripada senangnya. Padahal begitu banyak nikmat Allah yang diberikan ke kita, tapi kita itu jarang banget ingat nikmatnya Allah. Yang kita ingat itu adalah kekurangan-kekurangan yang ada di dalam pikiran kita. Padahal nikmat-nikmat Allah yang ada di dalam diri kita itu sudah banyak sekali. Masalahnya kita itu lebih senang dikuasai hawa nafsu. Karena semakin banyak orang itu keinginannya, itu nanti akan semakin banyak kecewanya. Maka untuk memenuhi segala keinginan, itu caranya mengurangi keinginan itu sendiri. Karena hawa nafsu itu nggak akan ada habisnya. Hawa nafsu itu akan terus pengen ini, pengen itu, terus-terusan, dan nggak akan ada habisnya. Maka untuk mengurangi keinginan, yaitu kita harus menekan keinginan itu sendiri, supaya hidup kita itu banyak kebahagiaannya, banyak ketenangannya, banyak ketentramannya. Itu dengan cara kita itu harus menekan hawa nafsu yang ada di dalam diri kita. Karena semakin banyak keinginannya, nanti semakin banyak kecewanya.
kalau kita mensyukuri nikmat-nikmat Allah, nanti di dalam hati kita itu akan muncul sebuah ketenangan, dan nanti pada akhirnya akan muncul sebuah ketentraman dan kebahagiaan yang ada di dalam diri kita. Jika kita selalu melihat ke atas, pada akhirnya kita nanti akan terjatuh. Kita harus melihat ke bawah dari apa yang sudah kita dapatkan. Kebahagiaan, ketentraman, itu semuanya ada di dalam diri kita sendiri, bukan di luar dari diri kita. Dan kalau seseorang sudah mengenali jati dirinya, maka dia tidak akan goyah dan uah dengan semua hal yang ada di luar dari dirinya. Kalau seseorang sudah mengenali jati dirinya, maka dia tidak akan goyah dan tidak akan uah dengan semua hal yang ada di luar dari dirinya. Mau istrinya ngamuk-ngamuk, ya tidak apa-apa, ya senang-senang aja. Istri mau marah seperti apapun, ya kita tetap senang. Karena apa? Dengan kita bersabar ketika istri marah, itu sudah pahala untuk diri kita. Jadi kalau seseorang yang istrinya itu penyabar gitu, istrinya itu baik gitu, mau dapat pahala, kita harus berkorban dulu. Kita harus nyenengin dia, ya kan? Kita harus ngebeliin dia baju, emas gitu. Itu kalau istrinya itu penyabar, kita mau dapat pahala itu harus berkorban dulu, kayak gitu. Tapi kalau istrinya cerewet, enggak, dengan sabar saja ketika istri marah itu sudah pahala untuk diri kita. Dan saya sudah sering sowan ke beberapa kiai, dari mulai tahun 2003 sampai sekarang tuh saya senang ke sowan-sowan ke kiai-kiai itu. Kiai-kiai yang keramat, kiai-kiai yang keramat itu kebanyakan istrinya itu cerewet. Kebanyakan kiai-kiai yang keramat itu karena istrinya cerewet. Jadi ada barokah di dalam setiap ujian. Ada barokah, ada berkah di balik musibah. Kalau ayah saya bilang itu sengsara membawa berkah, itu kata beliau. Dan kalau kita sudah bisa merasakan sesuatu hal yang menyenangkan dari hal yang tidak menyenangkan, itu suatu barokah untuk diri kita. Kayak contoh, sampean punya tetangga, ya, tetangganya itu cerewet gitu. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Monggo. Istrinya itu cerewet, atau kita itu semuanya punya tetangga, ya, punya tetangga, ya kan? Lah, tetangga kita itu ngenyean gitu, ngenyean. Walah, contohnya din, kok dadi apa din kayak gitu. Wong kok urip kok ngono-ngono ae. Loh, kalau kita bisa mengambil berkah hikmah dari kejadian ini, loh, dengan tetangga yang cerewet ini kita jadi bisa lebih semangat bekerja loh. Loh, bisa jadi kalau kita punya tetangga yang baik gitu, yang nggak suka ngomongin orang tuh, kitanya jadi nggak semangat bekerja itu. Tapi karena punya tetangga yang suka ngomongin orang, loh, kita itu jadi semangat bekerja. Akhirnya kita itu penyemangat bagaimana caranya kita itu bisa membuktikan. Ini kalau saya. Jadi cara untuk membalas sebuah omongan itu jangan dengan omongan, nggak akan ada gunanya. Tapi tunjukkan kualitas diri kita. Tunjukkan kualitas diri kita. Dengan cara apa? Semangat bekerja. Lah, dengan punya tetangga yang suka ngomongin orang ini, loh, kita jadi semangat bekerja. Ini barokah untuk diri kita. Dan kalau kita ini marah dengan orang yang ngomongin kita, loh, dia ngomongin kita itu loh kersane Gusti Allah. Kalau Gusti Allah nggak ngersane, nggak mungkin loh kejadian yang kayak gitu itu. Nggak mungkin loh terjadi kayak gitu loh. Kalau kita itu marah dengan kejadian seperti itu kan berarti kita tidak ridho dengan apa yang Allah
berikan. Sehingga ketika kita nggak ridho dengan apa yang Allah berikan, ya aja ngarep-ngarep ridhoane Gusti Allah. Terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, itu lilahnya di mana kayak gitu. Yang selalu kita baca ketika sholat itu. Ya namanya lillah ya sudah, semuanya karena Allah. Dan kita hidup ini semuanya sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah ada qada dan qadarnya. Apapun yang terjadi di dalam hidup kita ini sudah menjadi ketentuan qadaratullahnya Allah. Maka jangan pernah marah, jangan pernah gelisah, jangan pernah khawatir dengan apapun yang terjadi di dalam hidup kita. Banyak hal yang kita anggap itu tidak baik untuk diri kita, padahal itu yang terbaik untuk diri kita. Kadang kita dijatuhkan di sini karena di depan ada jurang, disuruh untuk hati-hati. Ini kalau nggak tahu dijatuhkan di sini wis miso dancuk ngono. Aku ditibakne ning kene asane itu. Padahal di depan itu ada jurang, disuruh untuk berhati-hati. Ya kayak tadi itu. Punya tetangga yang suka ngomongin orang, loh, nggak taunya itu kersane Gusti Allah biar kita itu semangat bekerja, ngono loh. Kita punya istri yang ngomelan, loh. Itu supaya kita itu jadi suami yang sabar kayak gitu. Lek gak ngono ya duwe bojo cerewet tambah masalah, bingung kayak ngono. Akhirnya seteruk, akhirnya susah. Tapi kalau dia bisa mengambil kauliyahnya, bisa mengambil ibrohnya dari kejadian ini, enggak akan susah. Senang kok. Malah saya itu lebih senang ketika istri saya itu ngambek marah sama saya ketimbang istri saya itu muji saya gitu. Karena kalau lagi istri saya marah-marah, ini pasti minta disayang. Tenan. Jadi kalau istri saya itu lagi marah-marah, ya sebenarnya pengen disayang. Kamu ini balik buang ini orang jaluk artinya jaluk disayang. Kadang-kadang laki-laki ini nggak peka. Wong lanang iki kebanyakan ini goblok. Iki wong wedok iki mau nganggo perasaan, wong lanang nganggo pikiran. Iki kudune pikirane sing dewasa wong lanang iki. Wong lanang iki kudu dewasa. Makanya apa? Makanya talak itu yang megang orang laki. Wong wedok iki mbok sedina ping 1000 njaluk cerai, asalkan sing lanang iki ora ngomong iya ora dadi masalah. Ora dadi masalah. Pancen wong wedok ki angel kok. Njaluk dicedeki ngongkon lunga, pas lunga bingung ngono iki ta. Iya ta. Angger wong wedok njaluk cerai asline njaluk diperhatek. Lho wedok iki ngono kuwi. Berlawanan dengan apa yang dia rasakan itu. Karena dia lebih banyak menggunakan perasaan. Makanya Gusti Allah ndelehne talak iku ning wong lanang dudu wong wedok. Wong wedok mbok ping 1000 ping 10.000 ping 100 njaluk cerai, asalkan yang laki-laki itu nggak bilang iya, nggak jadi masalah. Ora jadi masalah. Kula niku jujur mawon. Berkali-kali istri saya itu dulu itu minta cerai itu berkali-kali. Wanita mana yang mau dipoligami? Bahkan yang saya poligami pun juga minta cerai. Cuman kan kita laki-laki punya pikiran yang dewasa, ngambil sebuah keputusan harus komitmen dengan keputusan itu. Dan saya punya komitmen, saya punya pegangan Al-Quran, mempertahankan sesuatu hal yang halal itu barokah. Mempertahankan sesuatu yang halal itu jihad. Sampeyan nungsu karo bojo kok enggak duwe pikiran untuk bercerai, wis jihad. Sampean gelut karo bojo nesuan kok enggak metu cangkem elek. Kok ora kowe pas lagi ada masalah sama istri. Kok kamu enggak keluar kata-kata sing goblok, sing wong wedok cengo, bali kono, wong wedok ora iso diatur. Kok kamu enggak keluar kata-kata yang seperti ini? Jihad sudah. Jihad itu enggak perlu bawa bom, enggak perlu. Jihad itu menahan dari kamu berbuat, berkata-kata, berpikir yang buruk. Itu sudah jihad enak, barokah. Sampeyan kok nesuwa karo apa karo bojo. Kok cangkemmu ra metu cangkem elek. Sawangan deloken, alah rezekimu kok barokah.
Kula niku ningali bolak-balik wong lunga ning luar negeri, wong nyambut gawe rezekine akeh, tapi ora nyantel. Gara-gara apa? Cangkem melek. Ora iso nahan omongan. Bahkan nek wong sing kena penyakit mergo cangkeme. Mergo omongane, yo bolak-balik ngono kuwi. Makanya ketika panjenengan bertengkar sama istri, kok ndak keluar kata-kata yang jelek, jihad iku sampean. Sampean gelut karo bojo kok nggak enak pikiran. Saya makanya sering ngomong sama istri saya itu. Kita bertengkar berkali-kali nggak apa-apa yang ya nggak apa-apa. Tapi yang penting satu loh ya, nggak ada pikiran untuk bercerai. Lu kula niku lek bergelut tadi malah tambah mesra. Kula niku lek bergeger karo bojo demi Allah, tambah mesra kok. Tambah mesra. Ketika habis bertengkar dengan istri niki loh. Makanya ada barokah di balik setiap musibah. Ada berkah di balik setiap kesengsaraan. Panjenengan duwe anak nakal, ora usah susah. Panjenengan kan kudu ngerti lah anak iku mau titipane pangeran. Makanya jadi bapak, jadi ibu, iku ora mung sak dermo ngaki mangan sego, tapi kudu ngaki mangan batine. Luweh-luweh ibuke. Luweh ibu kula niku karo bojoku kula aku enggak jaluk apa-apa mbek sampean yang. Kula niku enggak jaluk apa-apa. Demi Allah, demi Rasulullah. Sampai sekarang saya itu enggak pernah tahu uang saya itu berapa. Dari pertama saya menikah. Dapat uang berapapun istri saya yang pegang. Saya enggak pernah pegang uang. Enggak pernah saya. Malah kalau saya butuh itu saya minta. Loh, asal saya ini tahu semua ini anak-anak saya ini malah ini yang nyiapin uang kalau saya sering kok di jalan-jalan kaki itu biasa. Saya itu naik motor bensinnya habis, ya akhirnya mau nembung utang, ya kok dipercaya kayak gitu. Nanti kalau nggak dipercaya saya malah sakit hati, saya nanti gersulo sama orang malah dosa. Akhirnya mending motornya tak tuntun melaku biasa itu. Mergo saya itu dari dulu nggak pernah yang namanya bawa dompet, bawa uang itu nggak pernah saya. Nggak pernah, kadang dikasih uang ngeten iki tak daleh ning kene ngono ya ketinggalan. Ini kok santri sing ngeterke ning umi itu biasa ngeten iki. Saya dari pertama menikah nggak pernah yang namanya jatah istri itu nggak pernah. Bapak-bapak panjenengan ngasih uang sama istri sama nitip itu beda loh ya. Jadi sampai lek mung sekedar nitip aja ngarep-ngarep rezekimu iku blanter. Nitip ki piye? Sampeyan ngasih uang ke istri, terus tanya, "Mama, uang kemarin buat apa?" Wah, dienggo bayar listrik. Tinggu bayar sekolah, kuwi jengane nitip. Kuwi jengane nitip ngono kok kepedean. Jarene sampean niku membahagiakan istri. Lek jenengane ngeki kuwi sak geleme, Bu. Bojo arep nggo ning salon ya kono, arep dienggo tuku emas ya kono. Kuwi jenengane ngeki. Kuwi baru sing jenengane awakmu ki mau nafkahi nyeneng wong awakmu iki dadi wong lanang perhitungan kok arep njaluk rezekine banter kadoan. Wong lanang lek karo wong wedok perhitungan, aja ngarep-ngarep rezekine mau lancar. Mergo terlalu perhitungan lho. Kula niku ndak pernah, Pak. Dari dulu waktu saya masih usaha rosok sampai saya ini jadi super pengirimnya barang itu di pabrik-pabrik itu. Sampai saya itu sekarang ya, nanam padi di sawah itu, punya sawah itu. Nggak pernah saya itu kalau punya hasil itu bojo tak jatah, duit tak cekel dewi itu nggak pernah saya itu. Nggak pernah. Berapapun hasil uang yang saya pegang, yang saya punya, bro nih kabeh ning bojo. Tak kasih semuanya ke istri. Saya lebih senang uang saya dihabiskan istri daripada buat yang lain. Seneng duit ditek bojo gak apa-apa, nggo ning salon wis nggo tuku emas wis nggo nyenengke anak-anake gak apa-apa timbang mbok nglonte. Timbang mbok nggo wedok liyane kan wong lanang kan bahaya lek nyekel duit. Lho tenanan niku. Wong lanang iku mau bahaya lek nyekel duit. Nggih. Cobaane wong lanang iku mau lek pas duwe duit. Cobaane wong wedok pas orang lanang ora duwe duit iku walikane ngono. Sebab cobaane wong lanang ki mau ki wong wedok, cobaane wong wedok ki mau donya.
Lelek kowe iso gelem ngekekne donya ning bojomu wis ta. Donya ku tunduk arah awakmu. Percaya ta mbek aku iki lho. Lek sampeyan iku mau iso ngekekne donya sing mbok olehne ning bojomu, donya tunduk arah awakmu. Iki lho tak praktekno. Sampeyan iku malah pengen rezekine lancar, senengno bojomu. Wes ora usah mikir bojoku boros, engko duwe dientekno ora usah mikir ngono. Ha lek kula niku lek ancene kula niku bangkrut dari pertama punya pekerjaan saya jadi punya karyawan 25. Kalau saya bangkrut sudah bangkrut dari kemarin. Bukannya tambah bangkrut, mobil tambah akeh, tanah tambah ombo kok. Ngoten niku wae. Jadi kuncine jenengan niku supaya rezekinya lancar harus bisa menyenangkan istri. Dan terus lek rong duwe piye? Sing pertama sing penting omongane sing apik. Sampeyan sing awal-awalan sing nikah-nikah baru urung di dhuwit. Sing penting omongane sing apik karo bojo. Contone ngene. Pamane ta sampeyan iku bengi arep turu ya ta. Cedheki bojone ngomong, "Yang matur suwun jenengan sampun ngewangi kula ngurus anak-anak, ngurus kula." Wah, wong wedok mbok ngene kelepek-kelepek. Dek wong wedok wis kelepek-kelepek kowe satine seneng rezekimu lancar ngono iki lho. Karo wong wedok iki aja njaluk disayang. Percuma sampean. Percuma sampean yang aku ki mbok sayangen, aku ki mbok ya perhatekno. Aja ngono carane. Aja ngono. Carane piye? Ki ana conto sik. Ki ana conto sik. Lek kowe pengen disayang bojo, ya carane kowe kudu sayang sik karo bojomu. Ngono kuwi. Jadi berikanlah apa yang kamu inginkan, maka kamu akan mendapatkan apa yang kamu harapkan. Ngoten niku wae. Sampeyan sayang se perhatekno se. Sampeyan ngomong sing apik. Apa kesibukane diewangi, dielus rambute, dicium kening. Ya, sampeyan ku mesti disayang dhewe, ora perlu njaluk. Semono uga ya ketika ngandani. Ketika jenengan itu menasihati istri. Aja pernah lho ya sampeyan iku mau duwe pikiran. Jangan sampai kita itu punya pikiran untuk memperbaiki istri. Ki bledru. Engko sampean enake mung mendino nesu-nesu wae ngono. Kuncinya ketika panjenengan itu pengen memperbaiki istri, perbaikilah dulu diri sendirilah. Kula niku lho Pak Bu, tak critani sampean. Bojoku dhisik iki paling angel diajak salat malam. Salat bengi kuwi paling angel dijak. Mulai dari menikah sampai saya punya anak itu sekitar 5 tahun. Bojoku ki angel sing jenengane diajak salat malam. Wong salat 5 waktu kadang bolong-bolong kok. Tapi apakah ketika seperti itu saya marah? Alhamdulillah kok ya ndak. Alhamdulillah ya aku ya ndak. Jadi ketika beliau saya ajak, yuk yang salat bengi, yang wis salat isya, apa ya terus nunggu siram banyu nih? Ya enggak, biasa. Alhamdulillah tahun, 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun. Lho saat ini malah luweh istiqomah bojoku ketimbang aku. Wong aku lek bengi sering metu bengi malah ndek guwa, ndek alas, gelut kayak gitu. Malah lebih istiqomah bojoku lho ngeten iki lho. Sing dinamakan kesabaran. Sampeyan iki ngeki contoh sik. Ngeki contoh ning bojo sing apik. Bingko karo bojo, karo anak luweh cepet dicontoh, luweh cepet dilakoni ketimbang sampean sekedar ngomong. Padha karo ngene, sampean ngomong karo bojo, "Yang sampean ki aja suka ngapusi ya, seumpamane ngono." Kok sampean ki pisan nek ngapusi alah. Ngomong sampean kok ora dikabebas. Alah ya wong iki tukang ngapusi tak ngandani aku. Ngene disepelekne ngono. Jadi daripada hanya sekedar berbicara, lebih baik melakukan, memberikan contoh. Semantan uga jenengan lek pengen anak-anak iki mau pinter ngaji, pinter baca Al-Qur'an, seneng ngaji kitab, seneng salat. Kuwi contone pertama sampean yo kudu seneng sik. Iki wakeh bapak-bapak anak. Tapi lek sampean dhewe ora bekti karo wong tuane sampean,
ora bekti karo mbae, saka mbae bocah anak sampean iku mau atau ibumu bapakmu. Kamu sendiri enggak berbakti kepada ibu bapakmu. Tangeh lamun. Tangeh lamun. Percuma, ora ana paedahe. Padha karo kowe iki ngomong ora mbok lakoni, kuwi ngambang mungan. Akhirnya mau. Jadi apa yang kamu lakukan itu akan lebih bermanfaat daripada apa yang kamu katakan. Jadi kuncinya lek sampean pengen anak-anak sampean iku bakti karo sampean. Iki kuncine sampean ya kudu bakti karo wong tuamu wis to. Lek kowe bakti karo wong tuamu, anakmu bakti karo awakmu. Niku kula pun yakin, hakul yakin ngoten niku. Jadi sampean bakti karo wong tuane sampean. Ku anak sampean bakal bakti karo sampean. Makanya saya itu kalau sama anak itu santai-santai aja kok. Kalau sama anak itu saya santai-santai aja. Yang saya pentingkan sekarang itu malah orang tua saya. Oleh anak ini penting wis tak sekolah nih, tak pondok ini ngene wis kok. Ini nggak mikir yang ribet-ribet juga. Yang penting malah bagaimana saya kepada orang tua saya. Karena nanti anak saya bahkan masa depan saya tergantung bagaimana saya ke orang tua. Lek bekti dia sampean, tanggung jawabnya sampean, tanggung jawab kita kepada anak itu ada batasnya. Enak batasnya. Anak wis dewasa, anak wis di bojo wis lepas. Tanggung jawabnya awake dhewe lepas. Tapi kalau tanggung jawab kita ke orang tua sampai mati, bahkan sampai orang tua kita mati, bakti kita kepada orang tua itu nggak akan ada putusnya, nggak akan ada putusnya. Dan saiki kan ora. Cara duwe duit, anak iki mau njaluk omah karo wong tuane sakit cik milih ndi. Anak iki marep sekolah karo wong tuane mau ra duwe beras, cik milih ndi. Kebanyakan lebih memilih anaknya. Cik milih mending anake. Lek kula mboten. Kalau saya ndak. Kalau saya lebih penting orang tua saya. Mergo lek anak iki mau enek batese, anak batang jawab enek batese. Tapi kalau tanggung jawab kita ke orang tua itu enggak ada batasnya. Enggak akan ada batas sampai kapanpun. Makanya ibu-ibu iki lek sampean pengen rezekine bojone sampean iku mau lancar. Ya sampean pengen bojone sampean mau dadi bojo sing tanggung jawab. Sampean arahno bojone sampean iku bakti marang wong tuane. Mulia uripe sampean, mulia. Ora lek ngurangi rezekine sampean, ora. Lho kula niku lho. 1 bulan itu enggak kurang dari 1 miliar. Enggak kurang dari 1 miliar. Mun kula praktekno. Kula niku katriyen jatah wong tua niku per bulan niku 10 juta. Dari dulu itu. Dari dulu pertama bikin pondok itu 10 juta. Dari dulu. Ya kemarin ada sedikit kejadian itu agak berhenti. Dari pertama saya bikin pondok itu bikin padepokan, saya jatah orang tua saya 10 juta. Bukannya tambah akeh kok. Padha karo banyu ki mau sumpet-sumpete penghalang-penghalang ki malah hilang kok. Iku yang pertama. Yang kedua, ya iku mau senengno bojomu. Mergo lek wong wedok iki mau ridho, akhirnya rezekine lancar. Jadi kalau ada orang laki-laki yang sukses itu tanyakan 2 wanita yang ada di sampingnya. Yang pertama tanyakan siapa ibunya, yang kedua tanyakan siapa istrinya. Teko piye iso bocah iki sukses. Lek dikai ngerti. Ngoten niku wae. Wong wedok iki mesti penting tirakate. Yang penting donga niku sesuai sangat. Sampai niku mau dadi wong tua, ora mung sekedar ngeki sego, ora mung ngeki sekedar makanan tohir, tapi juga makanan batin. Dongakno nggih. Anak-anake didongakno lek bengi ya. Dan niki lek sampean iki kok ridho seneng, sampean iku mau seneng karo anake, seneng karo bojone. Akhirnya apa rezeki sing dititipne anak, sing dititipne bojo iso lewat awake dhewe. Nyapa wong iku angel rezekine
wis duwe bojo, jarene bojomu nggawa rezeki. Jare anakmu nggawa rezeki. Nyapa kok rezekine angel? Mergo ora ridho karo bojone, ora seneng karo bojone, ora seneng karo anak. Lek sampean ning ati kok tetep duwe rasa tresna, duwe rasa seneng, ora mangkel, ora jengkel karo bojo karo anak. Tak jamin. Aku sing jamin. Mesti rezekimu lancar. Iki kebanyakan ibu-ibu duwe anak mangkel karo anake, sebel karo anake. Iki sing dadekne rezeki sing wayahe dititipne kanggo wong tuane kanggo anake ora iso. Mergone apa? Enek rasa mangkele karo anake. Ana mangkele karo bojo. Sampeyan lek seneng karo anak, seneng karo bojo, ridho dengan atine sampeyan, ora enek rasa mangkele. Praktekno. Rezekimu lancar. Iki kula niku ngomong apa sing wis tak amalne. Saya itu berbicara hanya apa yang sudah saya amalkan. Kalau belum saya amalkan, gah cerita kula. Gah. Aku yo gak ngijasani ilmu sing urung tak amalne, sing urung tak rasakno gak. Mergo boleh ngomong ora dilakoni iku percuma. Lagi niku kula niku ngomong kobot. Ora ana paedahe. Ngoten niku wae. Ngoten nggih. Sing terakhir kali ini balik malih kula aturaken dumateng jenengan bahwa apapun yang diberikan Allah itu yang terbaik untuk diri kita. Lek kula panjenengan sedaya niku pun yakin kalih sifat Gusti Allah. Gusti Allah niku Maha Adil ya kudu percaya karo keadilane Tuhan. Keadilane Gusti Allah. Gusti Allah sta apa sing diparingi Gusti Allah mung sing paling apik kanggo awake dhewe. Paling apik. Apa ae. Lah kula niki riyen niku saya dulu itu pernah sedikit agak kecewa. Tapi wayahe kula mondok wong tua sakit. Wayahe sekolah wong tua sakit. Akhirnya kula wayahe dolan ngurusi wong tua. Ya sempet Gusti Allah kok ngene mentah ngono. Kok soro ae ta kayak gitu. Sempet ada seperti itu. Tapi ternyata saiki aku nyesel. Tahu kecewa nyesel. Tapi alhamdulillah nyeselnya kok cek ning donya. Jadi cek iso dirubah. Pokoknya penting di donya ini sembarang cek iso dirubah. Jale semati tinggal nampa balesan. Akhirnya kula ngerti loh, ternyata mergo wong tua kula sakit, mergo wong tua kula ninggal niku akhirnya kula dadi wong sing iso dewasa. Sing iso bijaksana lah insyaallah. Sing biasa menghadapi kesulitan. Yang biasa menghadapi kesengsaraan. Biasa mendapatkan ujian. Akhirnya ketika sudah dewasa seperti ini ya dapat ujian seperti apapun ya tidak masalah. Itu santai-santai aja. Wong dulu orang tua meninggal itu sampai rumah itu dikatakan tempat-tempat yang nggak baik kayak gitu. Dikatakan tempat-tempat yang nggak baik sampai namanya punya ibu janda, kakak masih gadis. Jadi wis ngerti dhewe sing ibu diarani ngerebut suami orang lah sing mbak sing tadi wis biasa mendapatkan ujian itu akhirnya ya santai-santai aja. Elah omongane wong kok lak ya pada akhirnya nanti semuanya akan terbukti. Ngono kuwi. Nek bener ya apa bener gitu. Dan omongan buruk itu enggak perlu dijawab seperti itu. Akhirnya bahasan wis gedhe ngeten iki ya santai-santai ae. Cara kula niku riyen waktu masih kecilnya itu orang tua saya nggak sakit atau orang tua saya nggak meninggal, ya mungkin saya itu jadi orang yang amatiran, gampang terombang-ambing oleh keadaan. Untungnya ya wong tuaku ki meninggal pas kula tasih alit. Untungnya kok wong tua niku orang tua saya itu sakit-sakitan dari saya masih kecil sampai selama 5 sampai 7 tahun saya itu ngerawat orang tua saya itu sakit-sakitan itu. Ya alhamdulillah. Mergo ngoten niku sakniki menghadapi semua ujian itu ya santai-santai aja. Di cara kula riyen niku
Dadi bocah sing dimanja karo wong tuane mungkin ya sekarang ini jadi orang yang amatiran. Enek wong ngomong titik wis bingung. Ada orang bicara seperti apa wis susah. Ini kan orang amatiran seperti ini. Gampang terombang-ambing oleh keadaan. Ya alhamdulillah. Dados sedaya napa mawon ingkang dados peparing Gusti Allah niku sing paling apik kanggo awake dhewe. Wis to sembarang sampean delok. Sembarang apa sing kedaden ning uripe awake dhewe mesti ana hikmahe. Mesti ana hikmahe Bapak Ibu. Mesti ana. Lah kula niku pernah arep mlaku niku mau bojoku nesu. Rasa budal. Ngono ya. Kayak kula niku paling wedi karo bojo. Rasa budal nang omah ae. Lah kula aku arep nyambut gawe lho yang. Sampeyan niku kok malah ngarang-ngarang ora usah ning omah ae ngono. Iki tau di ngono ne. Aku pengen mbok kancani lho ngono kuwi. Aku pengen mbok kancani gitu. Ya wis gak sida budal padahal kabeh toto. Lho ora ngerti apa? Ora ngerti panggonan sing arep tak parani kuwi mau. Pas ning tebinge longsor. Kuwi cara aku sida ning kono mati aku. Cara aku sida ning kono mati. Wong nggon kuwi nggon longsoran. Lah ngono ngoten iki wae. Semua hal yang terjadi di dalam hidup kita itu pasti ada hikmahnya. Pasti ada hikmahnya ngono mau. Cara ndek bojo cerewet ya berarti sampean kok sabar. Wong tuane sampean mara tuane sampean iku mau sampean wis apik tapi bakal dibanding-bandingke berarti kon dadi mantu sing sabar. Wong anake sampean mau bandel ya kon dadi wong tua sing kabeh sembarang ana hikmahe. Sing penting jangan cepat mengambil kesimpulan ketika baru saja terjadi kejadian. Niku penting kan. Ojo cepet-cepet kon niku ngambil keputusan ketika baru saja terjadi sebuah kejadian. Tapi sik entenono beberapa waktu. Ini sampean ngerti kedadiane omah iki sakwise tiba bangun waktu jek ngeduk pasire nata botone kon gung roh. Aja cepet-cepet we ngarani ngene. Sik delok sik engko lek wis roh baru ngomong. Sampeyan dapat ini sik dilakoni, sabar, delok mengko. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lihat nanti akan ada hikmahnya, akan ada ibrohnya. Kayak menungso urip iki kudu iso njimo hikmahe teko apa wae sing terjadi. Sampeyan ngerti telek kotoran. Itu kalau sampeyan lihat kan menjijikkan, gitu. Tapi lek sampeyan ki duwe ilmune, ngerti hikmahe, telek jimuken delek ning tanduran. Tandurane subur. Iso mbok pangan kok delek ning kadung cabe, ning wit cabe iki. Telek iki malah sing barang menjijikkan iki lho. Jadi sesuatu hal itu kalau bisa mengambil hikmahnya akan tahu rahasianya. Iku ndek bojo cerewet aja buru-buru nesu. Bojomu cerewet iku mau mergo awakmu kan dadi wong lanang sing sabar. Lek awakmu enggak iso njimo hikmah, ngamuk, stroke, mati. Lah kula niku pernah yang Bekasi ke sini. Beliau itu punya usaha itu tempat rumah-rumah itu apa ya jenenge? Apa ya? Bukan yang tukang bikin rumah terus dijual lho. Apa jenenge? Usaha apa? Bukan, si tukang gawe-gawe omah lho. Usaha apa? Tuku lemah terus digawe omah lho. Iya, kayak perumahan itu apa namanya orang jalan itu? Properti. Ada orang dari Bekasi itu ke sini. Iki paling pakai ya sering delok YouTube ya delok ya BNI. Datang ke sini. Bah dalam. Saya datang dari Bekasi ke sini itu mau minta nasihatin jenengan. Nasihat apa? Saya itu pengen menceraikan istri saya. Bojoku cerewete rame-rame. Saya itu sudah kerja capek sampai rumah itu diomeli wis bagus gak kuat Kula nyuwun nasihatin jenengan iki pripun kalau saya itu menceraikan istri saya. Yang ngomong ngoten niku. Terus tak tengok, tenana sampean arep nyerakne bojomu ta? Tenana. Nggih bagus gak kuat tenan.
Lah sadiku usahane sampean pripun? Usaha kula nggih alhamdulillah mlaku, Bah. Kula nggih saged tumbas omah, nggih niki mobil kula Pajero. Nggih alhamdulillah usahane kula mlampah. Sampeyan tak kandhani. Lak sampeyan nyerakne bojone sampean, ketokane ireng iki kuping kuwi. Usahamu bangkrut. Bangkrut tak kandhani. Mosok Bang, aku ngono. Tenan buktekno. Lek gak percaya buktekno gak apa-apa, buktekno. Titenono ae aku ngono. Gak usah percaya mbak aku, gak usah percaya mbak aku. Percaya karo pangeran, buktekno aku. Wis gak sida Bah aku, gak sida. Gak sida Bah aku. Lu tenanan lu niki. Di balik setiap kesengsaraan pasti ada barokah. Di setiap musibah itu pasti ada barokah. Niku mesti lho niku. Niku pasti. Lek abahe kula niku matur, ayah kula katriyen niku ngomong sengsara itu membawa berkah. Ojo terlalu soro kon lek pas nek ning donya iki lek pas swara ngono aja kok terlalu kok pikir soro. Mesti ana barokah. Bocah cilik-cilik sing cilik-cilikane lara-lara ditinggal mati pake. Ojo kok pikir wingi enggak dadi apa-apa. Jangan kamu pikir enggak jadi apa-apa. Kula titeni kebanyakan bocah-bocah sing cilikane keloro-loronen ditinggal mati pake. Gedene mulya. Bolak-balik kula titeni ngono niku. Tak titeni ngono kuwi. Lah kula ki ambak niku niki tanggane kula niki. Niki alumni Candramawa 5 tahun di sana. Pondok Candramawa. Tetangga saya tahu. Lah cilikan kuwi apa ta? Saya itu dari mulai SD kelas 5 sampai SMP itu. Sanawiyah ya SMP ya. Sama sanawiyah itu. Selama 5 tahun kerjaan saya itu cuman nyuapin makan ayah saya. Kalau minum itu pakai sedotan. Kalau mandi itu saya mandikan. Itu kerjaan saya cuma kayak begitu toh. Sampai akhirnya Ulan itu mutusnya tuh enggak melanjutkan sekolah. Ini saya ya, lainnya jangan. Enggak melanjutkan sekolah itu karena ada penyebabnya. Saya itu berpikir begini bahwa kalau namanya sekolah cari ilmu lain waktu masih bisa. Cari harta itu masih bisa. Tapi untuk ngurusin orang tua itu mungkin kesempatan saya hanya ada 1 kali ini saja. Akhirnya nggih ngoten. Akhirnya kula matur kalih Pak Kula tasik teng kamar. Kula dungkung-dungkung nyedeki Pak. Nggih. Kula izin mboten lanjutnya sekolah. Pak kula jawab, "Apa awakmu enggak izin mboten?" Kula jawab kalih Pak saya malu kalau saya malah enggak bisa ngurusin panjenengan. Sekolah nanti lain waktu masih bisa. Cari harta nanti masih bisa. Tapi ngurusin jenengan kula pengen kula prioritaskan. Akhirnya nggih ngoten kula urusin yang sepah kula. Ya alhamdulillah sakniki napa mawon kula niku kadang-kadang sampai heran kok. Sampai heran kula niku. Tangkel santri kula niku. Dek wingi niku wonten tiyang niku wis 17 tahun ya Le. Ning ndure kursi roda. Ngene. Roda ring ngene. Bocah. Demi Allah demi Rasulullah kula mboten ngenek-ngenek. Enggak ngade-ngade saya. Teko kula tasik teng musala mriku. Sinten dek wingi asmane. Lah niku ngomong lek wis 17 tahun lara. Kula namung teng ati kula niku cuman alah iki penyakite teko panggonan iki. Jimukne kunir le. Osarke ning lemah. Jenengane kunir rapuh niku. Wasne alika falak anas 7 kali. Usarane sini lemah jimuk garuk dalan ning sirahe. Jam 9 datang, jam 12 malam orangnya sudah bisa ngomong padahal sudah 17 tahun enggak bisa ngomong. Jam 1 minta makan, jam 3 jalan-jalan. Wallahi demi Allah hak. Lek kula salah kula dibendu Gusti Allah, lek kula bener kula ditulung Gusti Allah. Padahal demi Allah lho kula niku gak iso apa-apa, mau nuruti sing kene iki. Lho niku senes mergo pintere kula, mergo alime kula raga sukma sakti gak. Mergo dongane wong tuwa. Sampeyan tingali video kula sing kula niku diundang di rumah sakit terbesar di Pamekasan. Sampeyan lihat YouTube saya. Pembersihan rumah sakit di Pamekasan. Yang mengundang saya itu bukan dokter. Kula niku sampai sekarang amit nggih
lek panjenengan duwe dulur tangga wong tua ning rumah sakit, kula ken ngobati, kula mboten purun. Lek kula niku ken ningali silaturahmi kula purun. Tapi lek kon dongak-dongakne ning rumah sakit apa meneh kon ngombeni banyu, kula mboten purun. Sebab napa? Menghormati profesi dokter. Adab niku luwih penting. Kula mboten purun. Di rumah sakit terbesar niku bukan dokternya yang undang saya, yang punya rumah sakit. Yang punya rumah sakit. Saya cek di YouTube saya. Yang punya rumah sakit yang undang saya itu profesor. Istrinya profesor, suaminya profesor. Sudah dibawa ke Amerika. Sampai dibawa ke Singapura 3 bulan. Subhanallah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.